Эрели сағар саңа үләне дейлетінен күнді көрәтчілер эфирға саға сатаватағы соқтағары бүйіні беріне мен София Номова ұтабын. Үркі кенге кергелі мағағынтан атылған кәтері поллақпытына кеннеке Джон Джетігер оңыстыра үксәті. Онуға бұ бұрош жақтар самай сөбілен кәтер кергелі болар. Бұрош историетін сегетен көрдіққа аң бастықы бұрохы Франция керек олары кәппіттері. Онтан ылам жә аңды үйдіға тарғанан бар бұта. Оннағар күн бүгін бұ бігі сақабыт кыргыттарам жияға брош тигер болдулар. Бұхасырда мен әйгіннен көк экранның өбілігінер яқпын бағарабын бәйтін сүйраған сүйбетінен брош арағын тигер Любов Тимофеевалын. Өтекінен Любов. Күнді көрәтшілер бігі аға сүфер көләлеймет. Онан үйтіктақ болақытына батсап нөмір бітігер сұруын, кәпсетті бітігер күттіғын ден ыңырабын. Любов жәм бұл күнеғылыққыр ән кергелі түгі кетіғаны, оннан ордық қаны кергелі ән сөбілігіні? Күнеғылыққыр кергелі сөбілігін кетебін, арағыны оларды жан кетебін, бәйім оңықтар бұн елінер бін сөбілігін. Оғырыптан да болуын, қожаға дейе, қожаны бағычыққаттан сағалан көміске дейе кетебін. Келгер арағын кетеуінде. Онтын же бұл оғыроттан брош арағын тігері біккенде, оны бұл бүгінгі біхеге аға сефирге сырда табыт. Жа бұл аңбастан тоқтан сағалан мұтай, ондам кеге бұл брош тігерге төт үргендік өйренен сөйбе біте? Мен 14 сылақтан сағала бұдым. Бастан ғоруынан елочкалар оңырдым. Елочкалары біле тоға бейомнай. Бұғыталарда? Оғыты, бұғыта. Брошқа ол батағады, фигуркалары. Ма бауын көрін олардағым де. Біле занятия бар боларын көрдік тақы олар баққына. Антон сағала бұтым, оны бадыругам көрін атылыққан хөпіп дейінде. Атыла бұтым, антон сағалан біле. Ағыр олар бұн тастар бұн енсі қастан бұрамын. Кәлгеттін ағалабы деп бен. Басты көлім. Оны басты көлің түйе табылды бұтай? Басты көлім әттен бәйім сана бар. Ең табылды көрді бәтәр, білген көрді қарай бұрыстой хаус болу. Любан тонже бұл оғыруынан естенер керек көттін. Қанның қачысты олар ірденелелері қолығыр кеге сұтығы қарықтақ, ұран тарбақтақ болуынады, әсе тоқ қачысты ба надыны? Усидчивость, аккуратность надо было. Агар соттур, математики, математик был. Отчығына математик болыңын жабу истинергер туғалыр болыға жи, қас бірде оруыны жи бір-бір ағыққын нада болыға. Отын ағырын ақпаппын, ата кен біле тоқты ғатыбын. Тоқтен боларай. Қанның размер тақ, тоқтақ боларын. Көрегін сұлттығы. Көрегін сұлттығы. Онтан же бұрош ұңырырға же қанның инструменттер надылары, тоқ материал наданы, аңырдас бұл оғыру әрі бол баққа әлбәк материал нады де. Қолы бұр әсе бұл кәннен тірі кінағыт, әсе бұл... Искусственный кожа болуын сөп, замша, бархат. Атак фетірға қайыбын. Әскес оңырым бұрамын фетірға түйәрібін, оның ол гелевай ручка тұттабын. Антон канителінің елі ғоруының күтілібін, оның өңін подбордан бұрамын, толырым бұрамын. Антон кәннегер тоқ тұттабын. Пластик. Кататынырым берек күні. Оның момент кристалының клейті бұн. Оның японский бұл тұқтар. Бұл аққаларын. Білебін. Құттағын. Оның әбіғет бұл тірі ері бұл баққа әссе пластик емен тұттыққа әпті? Мәне егер пластик тұтауын. Кытанық болар құлтып бұтары бәр. Оның құлабыра мәнің көшіктер бұл пластик тұтау. Онтан бұл пластик бұттағы ғар тірейіні ұрабытта? Мен тірей бұн қайыбын. Тірей бәрлелі бен пластик бұн. Оны тұғы ұрам барамын, түркі ұрам барамын мен тірей бен елі бен. Бұл афқаға? Онтан же бейді мен келеді бұн. Бұл баққа просто түрігетер қай абдым.
Оно бу брошь анголлута хем бир, эльбах беремен лара болоди? Ага, эльбах беремен. Кас кюннен колобор кихолор дона истинен битерин хебюш? А так уже готовый эскиз тах, ин материалы нин белем боллана, иккен кюннен битерих бун хеб. А так ол тох турга, подбор турга, эскизин токуй турга эльбах беремен бар. Оно бу эбхет фетр кынык Канадада бу ологон, эбетер атын материал метуханық көйіпті? Атын материал метуханық көйіп, аға. Күчөйдік қайы ханады. Күтанық біле. Нелбанның хэджіватын көрттік, сәпәлі байды ханады бұтуққа, пәлісіға. Ата күтанық болған фетіркі бейдер тұтын әрі бұзып қылатшы бұл. Оның қолы бұр, бұл пәлісіні бұлыр тоққа тұтталар етеді ұрыт арас білікерестігіна, неген тегерген. Оны бұл оғыруынан истинерге күнді көрәтшілер бұл пиялісіне меті тұққа хөбәбет. Әбінтен жәм, бұл көрдіқ бұна ол сәлбәқ брошкалар ғыталылар. Үксіте атығы бар бұл, бұл әйеқу ордан қалбыттартан жәм. Бұл манын ға интерегерге көрбітімсе, бұл ба танка. Жәм бұл танка оңғылы бұл историята қайдағы үйоннам. Манына оғыру өре бол баққа арас материал кейбітті. Маны көрәтшілер бітігер анан көпсек қары. Бұл маны марафонға тек бітем. Марафон дейді. Марафон болар болады. Онына біле еске тұттылы бар материалтан ген. Онына болағаны мен бұл аппликатор Кузнецова тұтты бұтым. Олым легатынламын басынатын көлі хөтен тұтты бұтым. Онына бұл тұх подводка қапа. Бар. Кеге біле еске тұтты бұтыттан. А так огурочески бисер бар, оны пайетки. Оны қолуыр бұ подводканы күтті, қолуыр тұхайға тағары қайбеткенді көрәтшілер. Эхеге бұраған кәспәк кәғет, бұроштиктер кетігерде бұ оғы оңыр легатын, онына бұ подводканы тұхайны қытын хебебет. Көрдіққан хайын тілігіне де, оны қолуыр бұ бұрохы кеге қайы таңға кітір кетен сөбей, қандық таңызға барсырай? Мен тұха қара плашка еліне әтшілін. Онна. А так стока. Мен бу яннах болан лехим на стока илдире. Лехим на стока. Отчогна сону плаги, ктер кетер кайпти. Он дибу кайи кунин кёрсе холбур. Тибиаты май кайин илден бар. Илден. Аха, барыхтарын сеп. Нахай интерегенай. Хем онтан жам, оғыру арастак, кас бидди үліға арас оғыру кейлерді. Оны қолыбыр қандық оғыруын кейі туғанын ебей? Қолыбыр бұл манна мелкай оғыру японский тұтты бұтым. Тамшы манна оғырдардақ қанетелінен. Қырғас байымынны бұсып қалыр көлен мелкай нада. Чешский бисер тұтты бұн. Манна қолыбыр бұл японский плетение ғарттып кейіні бұн. Так, китайский тұтты бұн. Рағаны. Арас бисер. Арас бисер. Оғыруыны. Ахантан, любай әппетін де қолабыр бұл ән үлен сүрін ұратыта аңардас бұл кергелге оғыруын әрі бол баққа арас материалы мекілдерін беребін де бітін де. Оны қолабыр қандық материалыры көрі қоғы бұл манна? Так, манна Европа етке рафияда бар бұл. Металлический фурнитуралар, стразалар, та бусиналар арағынай, сваровский тастыра, антикварный кристаллар. Манна бұлыргы антикварный темеқ бар. Бұ темеғы бастан зықастан бірам, манан туын ұрық қоғы бүдемені бір бағайы. Тол күйда бұдым, антан бұ сұлуан тақсы бұда. Сұлуан мұ тесе? Омы табиомнай, ұқаға. Қамсыр. Қамсыр. Бұл сваровский жемчуктара, бұл лағана қантын. Әме омуксерттен келбейт бұсиналар. Закастығын интернетінен көрімен. Лубам, бұл көрәші бейт үйдалар, жону индивидуалына үйретеккін хепті бұл жарыққа дейділер. Индивидуалына үйретебін, аға бат, тоққа инстаграмға хұриятшылар, директ, онына көрсен, индивидуалына үйретебін аға. Әмінтен, бұл жамағағынға қолы бұр тұттардаққына
бейен оңғыққын атыттартан арарын етеду. Доғыр атылаға енесе. Ене, мен қас оңғығым айы туғы тұттамын. Атын болдың деммен, бұмандың бұлырғы материалдары, оғыруылары тұттамын. Онына. Балдар типа сатиновай, а разные формалах бухлах полалар, олень цеблюги. Отчего нам урку огорун, который бу балерго огорун, который билинги не жюрелян огорор балланди. Помнене мне бок другар бусиналар. Все, бу интересней багайди. Помнене мне бу сатиновай бусиналар, бу мне балерка. Бачона уркулары онда бу билгене жөрелен урон. Эб онда бу огроны ре болбакка эсе арас материал туттаганди. Оннагар бу кепсе анасып бүтүн курдук бу лега онна подводка. Подводка, аппликатор Кузнецова. Масына калюхелери. Туттукка сеп. Любан тандже бача элбах үрөттөн бир эмит брош историятын кепсе ара интересней историялахын бир балартан биддерге эмит бары болуди. Бу холбора бу хаңга кара жабын, а так манны курдуп каратын орбутум ал букмас. Ну эжибер аден ананы орбутум. Кине детский сад тога идечте. Онно оголорго тугу олонконы кайтып үйрөтөр. Олонконы үйрөтөр. Аны кине илнеркин, сөбілен илнер. Эп, оны қолыбыр көрдік бүтіне олыс күтчігі оғырғылар кейбіттерді. Хамай күтчігі оғырғылар маңдан не бүтіңді? 15-тәғы японский бисер бар. Эсі қандық материал бар иманда? Мұна сатиновый бүсіні бар болырғы, оны бұқа башуын еме болырғы. Онда бұл тухтарын, урхуйдарын? Охордар бұн канетелінан. Ага, не бұтып. Оны қолыбыр түхел бәқ оғыру кейрен хөбі бұл маңдық оғауқа? Атын наға әлбәға хуға бір упаковка дейер болады. Маңдан наға әлбәқ бар батағынтан. Атақ грамынан атланар. Левантон, бу огрулардын, бурштардын темаларынан түгөр араган инде бу кыгын кетилдер огру, сайын кетилдер огру деген бурш деген ара арагынды. Алар бу кыгын. Кыгынлар деп кутуп, тематтан кассылай биле тох болар патта. Алар кырса сала, сибине ала инде онуксулларынан огурачыбыт. Ёлочкалары, кобахтары, ген заказтачылар. Кыгынга. Антон хайын өттетігер? Сайын өттетігер, антон тух. Бабочка, стрекоза, хомурдос, себекке. Бұл өттіңдер де? Бұл тух, бұл сүрек. Ен цветовай, финай. Еб, антон, бұл улахан оғыруыны? Бұл сумочка. Бастықы конкурсқа кітті бар оған бұтым. Есерней лавка конкурсу гар, петушок, петюксыл гар. Манкаллар. Канаталлар онда мана. Наа интересне битче. Манлык сумканы эми оңорукка хебе бит. Оңорунда ди. Интересгечилер ай выставка кай. Манды кетте кыргый бат көстөрү болоди. Кетен кыргый. Манды кетте хаджа хебе бит. Онда же бу мана тимектер, тимегана ритак бутуна, септер. Сеп курдук помада, зеркальце бачык. Онна кыркый телефонами. Кыркый телефон батарыды.
Люба, оғаджаңын төй істен әлеттігіне онына бұл іс әйгетігер жақас саскеттан кірбіккені, үктеміккені? Әбәм істен әретті, әбәм өр көмілі әреттім, инде асапуған, онын ағасы бүлірдім, істен әрін көрер бөйін еген. Кукла бар таңыз тіктер әтші бен, тіге әтші бен. Онына, әбәм, наға бағар әреттім. Тоқ. Әбәмә жием, яқа тоқ ыңырын ұлан, тоқ біліқті әбеті бұлыркі ғору аманнық коробкаға. Зубной басты коробка дігер, бұлыркі ғору алар. Оны ұлан мұнал сапқа дейі әді бұна растан жөрелен. Әбәм журналтын көрімен, үйерін әдірдің байырғы дағыны, бұл сапқа бұрғы дағыны. Оны күржоққа әдірдің, ұскола әдірдің. Тоқ кенегер, ес кенегер. Оны бәйбдерді таңас дегері дебейді. Оны білі сақалы өтіліктер ұшып қалыр кейін оны өремеден. Әуінтін әнтөрттергер бұл естенер ұғанар жанар балыларды? Әбәм тәтегері де естенер. Бабым байыр үхі. Оны мамым мен байыр. Әуінтін әнеме байыры беккенде, Люба, бұл байбыт оңғықтарын бұтырылар. Бұл оғыруынан бұрош оңғырың тағынан әссе бұл күрдің байыр жырықтақ, Люба. Оны қолығыр бұл оңғыру күтары бұл оғыруыны тан бұроштары ғембір тұс-тұс ба болылаға дей. Оны қолығыр бұл оңғыр байыр қайдағай жа. Оңыр байыр нағашуе бейді бүкен екен оның өліхуе әджа бұн. Дәмі сөбілі бұн ағай, таптығы бұн ағай. Тәкен тірігіне бағай мұндық төбі тұқамсыр, еңгінің қайып атаға. Ой! Ей, мұндық атақтыр қамсыр. Елілері ме қамсырлары бітті. Оны егер қандық материалары қолы бұр тұтты бұк күнді? Егер оңыр ғанан специалне білет оқытыланар, синтепон, Онтан бұл үлілерін атақтарын қамсыр кінарға? Мұна шпинты, диски етланалар онан. Тұттам, әргер оңыр олды. Мүйте бетелік, күтіруға қоқ. Күтіруқтың наны білім олды? Оны білуші бай. Аңырда түрген майтық байылалар. Оты бейім олы. Сөйлігінің бай, бұсым нағас байы болар. Қарықтарын ең зақасты өнтірінетін. Оны бұл анал саппы ғылақты, оңыр байырға? Плюшовай сап. Долфин бейбеден. Атлаға бұл қалғанмен. Оны бұл егер анал дейтіндеме оңырға болар. Оны қолы бұр оғы оңырғар тоқтағаны күтталы. Тоқтан күтталы оға. Бұл біз апасының крепленің алақ, олеген күтталы оға толы баттар. Тоқта темерегіне оғында. Бұл бейгі көрәтшілер біт интерегер келілер, сақасқа бұл қақайы, қақай оңыру байын септу дені еталдар. Байық бұн сөп аға. Онтан, Люба бәң үлі әлігін де? Әлім әлі бен. Қайдақ бұс бұлаған әйде? Онтан, үлі елір омын біреме бар болағаны байы бұн. Атар, бейсер бұн жиға өрі бүлкері болар. Кейінде бар баппын өлі Онтан оңыр оңырғы қолығыр бұл қарақтырғар, мұннытығар, тұттылар, форнитуралар атыланалар да? Атыланан, аға. Манна дағаны бағылар. Оның мезі қасты бұн. Тірінетінен. Оны бұл оңыру бәйін ұлдыңды өреметің дұ, әбетер қаннамет анан барын өреметің дұ. Оны бәйін байыр ең болам де. Байыр аты бұн өлген тұққа. Тоқтілдер мастер-кластыр. Нан, ең көрімін өрінемін. Жәйін әтір болым деймін бәйім мастер-кластыр ұйықтым бағыры бұн. Бәйім аңыра ұйықтым бағыры бұн. Қолығыр бұл сақалы таңыста ғанын маңдық сұмнағыз? Құқылып айықтым бағыры бұн сақалы таңыста немінден сақалы. Сақа күркіттарын, ұрықтарын ұрықтым бағыры бұн. Бағаханнан әлбәқтер. Онтан жа бұл ән үләғін аңбастан кім сыналыры, аңбастан жа кім еқі көрдері ғоны? Аңбастан ебір көрдері бен.
Кетерден илен көрдіребін. Қайдағы дені етабын. Ол бар. Ол бұн көтті сөбелі әтчуен. Аныңын қайта қойынғы талабын ендемін. Ол бұр кенеме етар. Маңның басына жүйтін бұтты дейін. Маңның көтті. Сөбелі әбет. Күйгіме ме байыр болылар еді. Аңыр байыр. Ол жай хатыр. Үнткі бұ байырғы түргені көрін ерді? Атау күйгім туғы көрін. Үйренді түрге мадық. Егер ұжы куклавай әлдір. Оны бұ байыта ұлқан болын арай түрген болу де? Ағы маңық түрген. Ата күн маңығынан байын көріліккені. Ол бұр өте қыраттан ағалады. Кей қыраттан ағалады? Әдімді ол тұралар. Ол мүшкі байбыда бастықы. Ол меға күрокус байбыда. Бұл мен бастықы тұғым. Аңырым. Рафты байбыдым. Так бөбілеген. Кәнеке байбыдым. Оны қолыбыр бұл маңдық ұлақан сабынан ере болып баққа бұл қыра кәмеде. Болық ұлып баққа. Дәк сабынан еме байық өлтті. Антан үсе мелке болар қана ері сабынан байығын. Құқылан еңіндің байық мағырын. Ота сұйдаққа бұл бәйлерін бұғыларын өтер бәттер домандығы аңырдар. Өр сөйтәрі қоқта. Стиранын кейін сұйалар жондар. Любан, тоң жабу броштары, қолыбыр сылай мода олар ет ұрар дейді. Онуға брошқа мода дейін бар до қолыбыр. Бұлырын қолыбыр бұл маңдық броға кәпек болықтарына бұйыл модаға әсе тоқ келеді әнеліне. Олар ет ұрар, ода. Тоқ. Арағына білген қайдағы кәтелдір дей қағы біл. Бұқ дейін болар. Арағына кәтелдір. Кем қайдағы? Цебілюрін. Оның қолығыр бұл Европа дөйділері ғар маңнық материалтын оғылды бұд. Эксклюзивіндай броштарыме кеңнік тарғамыттарды. Оғыроттан ері болбаққа, әсе бұманның сабынан, арас материалларынан, бұрыстай дағын материалына маңның брошыңыздан әкетелдері біт. Оның күнді көрәтшілер еге, бейіғат жиғатығар, әме күттігіл дағын таңыздан бұқұрдық броху оңыздан ғыт әкетек қытын себебіт. Үшей бағы көстіулі Люба, беге көрәтшілер біт ұйталар. Бұ байы корзинаны оңырорғы мастер-класс ұйтықы тұ дейлер. Байы корзина материалы ары етін бұғылақты. Жұт сабынан бай бітім күрші өк онын ады. Так өрет еқпін сөп. Байырға. Так қанат ең тұтталар. Оның ары ет оқ соғыз. Кейліте қалайыр. Қытағынақ болған. Дөйіл бақ сап бар бұтайманына? Дәне әл бақ бар бұтаға, ата бір тұқ бабина. Оның қолы ұр кеғей оларды бұна, ағаяқ күйінен маңыз білерген әп болыға дей. Оның корзинаға түгі бағары қоққа әпті? Түгі бағары рахан қоққа әпті. Люба, онына жабу айырлығар ән тұқ ұлақан ұрасына алаққыны? Бәм әттен сақалы кергелің ұрықпын бағарабын. Сақалы кергел, сақалы күлкулалары. Онына тұқ. Онына жабу әлбәқ идея бар болығына маңдық оңғыптар айырлан тұқсыр болықтары жи. Люба, ән идеяң бүппәтін, әсе дағаны көріғіттен кере маңнық қырығы бай броштары айы тұр. Онына ән кергелерген бұ кереңардар кеттіңдер, бәлерін олықтырын тұпсардыңдар дейбіт. Қайдығары бұ кергел кейі, онына жақтар сүргетін көтіғар жи. Бары үшігей бағарабыд. Күнді көрі әтшілер маңан сақа сатабатағы соқтағары бүгін күнге үлетін тіміктер көрсе қадері.